xa ezolile. Ndizama uthini? Xa i-relationship yakho right, umntu wakho engakutshitheli, ekuthanda, isithandwa sakho, ikukho umtshato ozayo, because you can date if there is going to be umtshato ozayo kule nto. Utshatile, uyindoda, wena udicide uphuma uhambe uyokhangela ngaphandle, suyenza loo nto. Xa wenza loo nto ugxobhagxobha amanzi. Xa uye emlanjeni ke thina abantu bokucendana, xa uye emlanjeni uyothi gxabhagxabha amanzi ufake izandla, kunyuka udaka, abe mdaka amanzi, abe amanzi ebezolile ecwengile. Suyenza into yokuqala amanzi kuba usithi ndiyindoda andikwazi dlala nomntu oyi-one, yindoda kakade. Awuyondoda yoba uzibulale umoshe into erayithi. Bona enye ividiyo yenye indoda apha, umntana abantu uzimisele, ulahlele kuye, uyombeka kule event, umhle umeyikhapile. Uthi lo mntana uthetha nalo mjida phambi kwam, nalo ntombazana phambi kwam, yintombi othetha nayo, yitroke bhuti, ungaphinde ukhale. Meaning that uhethi lo mntu lo, uyabawela uba ngaske lo mntu abe committed kuye, babhilde ikhaya, babhilde ubomi babo, ubomi buye phambili. Sugxobhagxobha amanzi xa ezolile. Awuva ndithini? Sugxobhagxobha amanzi, hlala endlini wonele, ngoba kuyawuba nzima uwazolisa xa esegxobhagxobhekile. Because uxolo mabe nawo kule veki isaqala. Uba ubuwagxobhagxobhile amanzi ngenxa yemfundiso zobudoda ezingekhoyo, lungisa. Lungisa, ucela uxolo ulungise. And ungathi indoda epreperizayo, your action must show that ucela uxolo and that you want to be a better man, okanye you want to be a better woman xa bomoshile. God bless you.